Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Unity Group or Hozrot Murubbi, bái gom asó buli acá gorí, alhamdulillah. Gom asó buli. Toi, onoráre ar zedún group asé, beggúnor murubbi, zedún Rohingya asé, Musolman asé, beggúnore Ramzan Mubarak. Te aijja Ramzan or ruza uggwá Eid eriya. Te incállah onorár foti zonor, foti zonor góror mazé beggúnor zindigir mazé Allah taala borkot douk, bala musibot dur gorí felok. Imtihánor mazé onorár tú zetarár loi imtihán diye, otóba onorár asé de félaiye, otóba onoráre de félaiye, otóba onorá imtihán boinno, otóba ar zon boinno nizor zindigi. Beggúnore Allah taala soboror madda, ar de asé rizik, musibot, guná, hár ek kessúttu gunáttu maf gorí di, hár ek kessúttu Allah taala de asé beggúnore hár ek saidottu borkot douk. Toi Bangladecóre beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Bangladecór koumore, Bangladecór bacindare, Bangladecór hókumotore, Bangladecór pablikore, Bangladecór militerire, beggúnore beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Rohingya koumore saida denonlla, jenosaidor viktim ibáre, mozlumore mozlumor nozor di saiyóre, mozlumor háda huzuri, mozlumor goltire maf gorí, mozlum de asé komzur de yíanore sai, mozlumore takotdar banai denonlla de asé beca beci cúkuriya. ICC mazé kes tuli diye, ICC mazé kes tuli diye, OIC mazé yar eçe camil asé. Toi de asé bacá incár gura ekkán ton banaiye, nizor decór bútore de asé gas gusala haçi félaiye, beca beci manúic ókkolore de asé ki buli hoilé hamot lagai diye, Rohingya koumolla ham goríbolla, elómdar ókkolore udda loiyóre, éçe bútore Rohingya koum yó ham faiye, boro boro zaga ókkolor mazé tolob loiyóre ham gorí farer. Éçe ottú zetará niki elóm no lager, ze zagar mazé kuli gora forer, duk gora forer, héndilla zagar mazé yó de asé Rohingya koume de ham gorí duk gorí fare fán, Rohingya koumore ijazot di raikké. Tóile ei hísabe beca beci saidottu pablike Bangladecór Chittagongor bái ende, murubbi ende, de asé añárar bafmare, añárar egana guccí endore, añárar koumore, añárar zatore, añárar de asé faijja aijjare, beggúnore zedún asé Rohingya koumor, itarare de asé urziyóre, de asé kuçor tuli loiye, nizor zaga zominot táibolla tará zaga diye, nizor miyula, nizor zominor mazé hóssa ódde, zomin yíanore soledde, zomin yíanor independence, zomin yíanor azadire nizor militariye sai zadde, héçe bútore Rohingya koumore zaga diyóre Rohingya koumore solidar, ottú okultú Bormar militari aiyóre Rohingya koumore jenosaid gorí no fare fán, Rohingya koumore mari feli no fare fán, Rohingya koumore goijjé de yar age zulum héndilla ín gorí no fare fán, de asé Bormar de asé militari inínottu basi táibolla Rohingya koume, de asé Bangladecór militari, Bangladecór zonogone de asé Rohingya koumore sai zar, alhamdulillah. Te yíanolla Bangladecóre beca beci cúkuriya. Te ami zaite Rohingya koumottú cúkuriya gora foribó. Ar fúañti fúañti cúkuriya gorí gorí bana komzur ói boi táile no óibo. Ziyán niki ekkán Arkanor zomin asé, yíanor osol faida Rohingya koumor de hísabe Rohingya koumottú loibolla báfa foribó. Zeén niki Bangladece tu zimma asé hámica hoibolla Bormare, ek mac bade ek mac bade hoibolla Bormare, hátta hátta hoibolla Bormare. Zeén niki manúic uggwá ar uggwá manúicottú udár fa telifón goré, zeén niki manúic uggwá ar uggwá manúicottú hók fa telifón goré, dola ó, yá yó, de asé Bangladecóttu yó endilla hók asé, de asé Bormare hoibolla, táke Bormaye forai no fele fán, Táke koumi báiye forai no félaiban. Táke de koumi báir hók koumi báiye faban. Bormare ite hoñtté loi zodde, hoñtté loi zodde, aijja loi zagói, ehón loi zagói, eddúr loi zagói. Tate hobar fúl zimma asé. Ar no hoódde dekíle añárar gaar uore zimma foré, tukkún Bangladecóre fusár loibolla. Óne de asé taráre no hoór kella, no dórór kella. Toi eén dóribar udún torika eriya. Tóile hé hísabe de asé tukkún amáre Bormaye ete loi zaiyum goi, de aiyum goile, de asé honó Bangladece Rohingya koumore no hoór. Yián Bangladecóre beca beci cúkuriya. Bangladecór hókumote Rohingya koumore de asé mariyóre, fiçiyóre, otóba dómki diyóre, gola zuriyóre, áte thénge baní, héngori otóba honó sáidottú mozlumore mara dóra goríyóre, de asé debarai dibar otóba nizor gali, e Rohingya tuáñrattú ere ki zaga goríyóre Rohingya koumore bodhoilla hoi faittó. Endilla endilla hotá beci roimi, mane bodhoilla gorí maincór diya hoi faittó. Toi montor ín beggín no hoór. Alhamdulillah, alhamdulillah, Bangladecóre beca beci cúkuriya. Bangladece hoódde añáre utaré Rohingya koumore no hoór, gola zuri no gorér. Toi etolla Rohingya koumore hoódde ki tuáñrar icáre tuáñra sefti loi zo. Duniya gamatát kes goilla, duniya gamatát kes goilla. Te etolla asé Rohingya koum Bangladece hoi zade yiánor mazé báfi zaiba. Ar fáñti fáñti nizor icca asé de yiánor mazé Bangladece de asé Bormare hoibo. Te Bormaye aiyó loi zaiyum goi hoibo. Etukkúnor mazé Rohingya nizor icca dóri táibo. Etukkúnor mazé Bangladec Rohingyar fáñti táibo. Te etolla Bangladec Rohingyar fáñti táibo. Rohingya magedde yiánor mazé táibo. Etolla Rohingyare genocide goijjé de ekkán mamela. Bangladecor mazé hotá uán uththíl, 2 lak military banai do. Bangladecor mazé hotá uán uththíl, Arkanor zomin yián alok gorí de bolla Rohingyare. Bangladecor mazé yó hotá uán uththíl, Rohingya koumore modot goró. Yián táki Bangladec buli no, beca beci dec ókkolor mazé. Amerikar mazé genocide elan de félaiye. Tóile hísabe India ekkán baki asé, Indiare yó de asé hom boitta. Indiyar policy no bodole kella sai no táikko. Policy hoóde yián honó decór honó halote no bodole. Zetokal fán zattú policy yián bodolaba forer, tará kucíc no goré. Tóile hísabe hom boitta, hom boitta de asé onora uán fariba de Indiyare buzáiyóre, Indiyare lekaleki gorí, otóba ere Indiyar mazé asé de organization e liki, baáttu asé NGO ókkol, de asé lekaleki goríyóre Indiyar mazé zenan misunderstanding or Rohingya koumolla zenan Bormaye create goijjé, yiánore clear gora foribo. Zodi ki zai hoile, te tará buzibo, no hoile, tará de añárar ulta yián zai zaibo. Etolla de asé tarik saá foribo, Indiyaye tarik zane. Tóile hísabe ar Indiyaye buzí farer ehón, ki buli hoile Borma hoóde yián, Bormar military hoóde ibare genocide hoi de félaiye, ar yiárottú public ore marer. Tóile hísabe Indiyaye ekkán democracy dec de hísabe, de asé eto diman military uzu kiyal rakíleyo, ehón de asé Indiyattú de asé Democratic Party zin asé, zin democracy r mazé de asé, fight gorer de asé, híinor uore kiyal don nan beca beci zorurot, ede yián Indiyattú báfibar zorurot. Te etolla de asé zorurot time yar bútore ódode Rohingya koume yó de asé nizor Indiyare nizor hílaf no banaiyóre, nizor fokke gom gorí banaiba. Nize añára de asé Muhammad Rafir gana óiti, folana óiti, tarar feeling óiti, tarar decór mazé añárar koumor tiañ foicá investment zagói. Añárar koumor Dubaittú óggoi, Amerikattú óggoi, oinno decóttu óggoi, Arkanottú óggoi. De asé añárattú, añárar foicá tarar zominor mazé, tarar ekta, tarar industryr mazé foóñse. Tóile yián ekkán historical de asé kella connection asé de nan Allah. Toi connection yiánor mazé de asé, Arkanor zomin loiyóre bolke Indiyaye aró Rohingya koum loi Bormattú bec faida gorí faribó de yián asé de. Bangladece Bormattú bec faida gorí faribó yián asé de Rohingya koum loi. Kella yián tarik endilla asé de etolla. Tarik ulda ói zargói de. Ulda tarikor mazé ere ottú Indiya ódde Rohingyar ulda ói zargói de, tar military zoriya tar loi bolla. Toi ín beggúnore clear goron sa. Ar de asé Bangladecor uddá loiyóre, Indiyar uddá loiyóre, endilla Turki mediation rakón, sokko mediation. Amerika, Europe in beci zane, hol in hoilla gorí báñgi de in, hoilla gorí thík gorí de in. De asé in itarare British e zane. Toi itarar hukumotore European Union ot óti, Amerikar State Department or mazé óti, de asé Indiyar mamala zenan asé, añára Rohingya koumore en golti buzé de yiánore, Dase ration yíanolla añáráttu Indiyar beca beci lage de, yíanolla dase Indiyar hon boitta birai fari bade Rohingya koumor issue r uore udda, dase Arkanor zominor issue r uore udda, Bangladecóre sát dibolla, Bangladecór policy loi udda, dase Rohingya koumor military policy, Rohingya koumor human right or policy, ar dase Arkanor zominor bacinda zedún asé tarare Rohingya koumor dase strategic, dase Arkanor dase uggwá military, Rohingya koumor military, Rohingya koumor boror dase majority form gorí oro, dase endilla gorí oro dase jinis ibáre kaim rakíbolla, ar oinno oinno koum ókkol golai oro dase, ar dase beggúnor right ore dase kaim gorí dibolla. Kiyólla oinno oinno koume military beci sai félaiye, beci gorí félaiye, bout gorí félaiye, bout cót bosór goijje. Ar no hádibo, ítarar dase system, hás gorí Bormar sáidor mazé Arkan giyé diya dóra, tarár system bála nái. Tótolla dase Arkanor zominor system ore dase democratic system yían Rohingya koumor átor mazé kaim ói faribó de añára dahá zar de. Toi yíanore dase mukammal goríbolla lami faranor zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.